Hola a todos, bienvenidos otra vez. En esta ocasión les enseñaré a elaborar unos deliciosos nachos con pollo, así que vamos a la cocina. Como primer paso vamos a cocer el pollo. Para darle sabor yo le agregué chile, pimiento, ajo y sal. Lo vamos a dejar cocerse durante unos 30 minutos. El siguiente paso, aquí ya desmenucé el pollo. Y en una sartén con aceite, cebolla y ajo vamos a freírlo durante unos 10 minutos. Ahora que ya terminamos con el pollo, los siguientes ingredientes es queso mozzarella o un queso que pueda derretirse, frijoles molidos o volteados y chile jalapeño en escabeche, y también los nachos, o pueden utilizar tortillas tostadas si no tienen nachos. Vamos a iniciar a armarlos. Primero vamos a añadir los frijoles. A continuación el pollo. Ahora el queso. Ahora a continuación vamos a añadir otra capa de nachos encima de los ingredientes que acabamos de añadir. Y luego vamos a terminar de añadir los ingredientes restantes del queso, el pollo y los frijoles. Ahora vamos a llevarlo al horno por 10 minutos a 180 grados. Ya está listo. En lo personal le añadí como toque final chile jalapeño en escabeche. Ustedes pueden añadirle la cantidad que prefieran. Y les prometo que esta receta les va a gustar mucho. La pueden usar en cualquier momento. Si les gustó, no olviden regalarme un me gusta, suscribirse y activar la campanita de notificaciones para que les lleguen más de mis recetas. Nos vemos en un próximo video. Adiós.